Tuzing caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih zing ni ceu dawh dam tein a phakter, damnak a pek, a bia zong cawnpiak kho ṭhan dingin caan ṭha kan pek ṭhan khawh a kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cio nakhnga like le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka van rel lai. Ruth dal khat caang 16. Asinain Ruth nih nangmah ṭhen ding le nangmah zul lo i kir dingin zaangfahnak in ka lem sawh hlah. Zeitintiah na kalnak paoh ah ka kal lai i na riahnak paoh ah ka riak lai. Na miphun cu ka miphun a si lai i na Pathian cu ka Pathian a si lai. A Pathian an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka Pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak caan si lai. Pa hi a line chia le simi la tlawmpal van hngak cio ding in kan sawm ṭhan hna. Pa ko na thei kho maw? Aw, ka van thei kho. Pa nangmah nih kan hramthawknak ah thla kan campiak ko. Aw, thla cam lai maw? A thianghlim kan daw bik tu Jehovah kan Pa, tu zing zong ah na ṭhatnak na kan hmuhter i na bia ah i hawikomhnak nei ṭhan kho ding i caan ṭha na kan pek caah hin kan i lawm tuk. Na bia a sining te i kan theih i kan i nunpi khawh nakhnga nangmah bawmhnak lila kan herh caah kan hman laimi caan sunglawi bik na kan nunnak hna hi na kut thianghlim chungah i chan in Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka Pa nangmah nih a ṭha rem na ti ning in caan rak kan lakpiak cawlh ko. Aw, si kan line hi a ṭha hnga maw hi kan thei lo vi. Caan caan ah kan wifi hi a ṭha lo i cu ruangah cun tuzing kha data ka van hman i ruah lo pin line kha a tla ṭhan. Atu hi wifi ah kaa thleng ṭhan i ṭha hnga dek maw? A si ahcun Baibal ah hawikomhnak kan neih cuahmahmi hi tuzing ah Biakam Hlun ah Ruth tiah kan theihmi cauk ah kan phan i Ruth hi dal li lawnglawng a si. Tuzing kan lim manh hnga maw, kan lim manh lo le thaizing zong kan peh te lai i Ruth cauk kong ah hin fel tein kan theih dingah a herh ngaingaimi pakhat cu Biakam Hlun Baibal chungah uk 35 uk nga a um, uk 39 a um i cuka ahcun minung min a hmaisa bik i a hmanmi hi Joshua a si. Mah hi Joshua a van changtu cu minung min hmang ti loin biaceihtu hna timi kha an si i cuka biaceihtu lakah zongah biaceihtu lak zongah khan nu an rak i telnak kong kha kan van hmuh i atu biaceihtu a van changtu hi Ruth timi minung min a van hman ṭhan tikah mah hi minung min a hman hi nu a si. Le mah hi Ruth le Esther timi hi Biakam Hlun ah nu min a hmannak a si i nu min lakah a hmaisa bik Ruth timi tuzing i kan phakmi a si. Cun mah hi Ruth hi Jentail timi biafang kan hman tawnmi ah amah hi Jentail mi a si ti thei si law Jentail sullam taktak cu le le van sertu Pathian hngal loin serchommi milem a biatu khi Jentail timi cu an si. Cucaah Baibal chung i minung min a langmi lakah Jentail nu min zong a rak lang vemi hi khuaruahhar awk ngaingai pakhat cu a si. Le cu nih a langhtermi pakhat cu Pathian nih hin Israel mi hi miphun caah thim hmanh hna sehlaw a miphun ah a thim lomi Jentail mi zong hi amah an zumh ahcun a cohlan hna i fa ah rocotu ah Pathian nih a hman duh hna timi hi mah hi Ruth cauk nih hin fel tein a kan chimhmi cu a si. Cuticun Ruth cauk biahmaisa kan van zoh lai i a pakhatnak ah a ṭialtu kong hika ah Study Bible i ka ṭialmi ning tein ka rel lai. Baibal uk 66 lakah a ṭialtu fiang tein hngalh khawh lomi lakah Ruth hi a hmasa bik a si. Judah mi hna nih cun Samuel ah an bunh ko nain a fianternak taktak a um khawh lo caah Biakam Thar Hebru ṭialtu cu Pathian lawnglawng nih a hngalh an ti bangin Ruth ṭialtu zong hi Pathian lawnglawng nih a hngalh ti hi a fiang bikmi a si. A umtuning cu Ruth timi cauk a ṭialtu hi ahodah a si ti hi fiang tein hngalh a si lo tinak si. Pathian lawng nih a hngalh tiah hin hram kan bunh a ṭha. A pahnihnak, a ṭialnak hmun le caan. A ṭialnak hmun cu el khawh loin Kanaan ram chungah a si. Asinain a ṭialtu a fian lo caah a ṭial caan kha a fiang taktak kho lo. Asinain Samuel ṭialmi bangin fehter a si ahcun BC 1163 in 1123 hrawngah ṭialmi si dawh a si. A hmun hi cu zeiti lei hmanh in Kanaan ram ah a si ko lai. A caan tu cu a ṭialtu a fian lo caah hngalh a si lo i Samuel ṭialmi rak si bang sehlaw cu BC 1123 in 1120 1163 in 1123 ah cu karlak hrawng ah cun ṭial a si timi hi zumhnak a si. Kha a si ahcun a pathumnak van zoh si law a ṭial chan. Jentail timi sullam taktak cu thing le lung a biami tinak a si bangin thing le lung a biami Jentail nu Ruth nih Pathian taktak a simi a biak khawh i Pathian zong nih amah hmangin Siangpahrang David le vawlei misual khamhtu Jesuh Khrih hringsortu nu ah a canter khawh ko ti hi Ruth cauk ṭial a si chan le a tinhmi biatak cu a si. A ṭha ngaingai ti. Ruth cauk nih a tinhmi cu a ṭha lawlaw. Pathian nih miphun caah a thimmi Israel mi lakah hin siangpahrang vialte lakah amah Pathian bak nih ka lungput a ngeimi minung kai hmuh a timi cu David a si. Cu David siangpahrang nih kha David siangpahrang hrinsor in a chuak te lai dingmi a chimmi cu vawlei mi khamhtu Messiah Jesuh Khrih kha si. Cucu khuazeidah a hrampi ti si ahcun Pathian nih a thimmi a miphun chung si loin Jentail nu a simi Ruth nih a hrinmi chungin thil a ratmi cu khuaruahhar taktak si. Cucaah Ruth cauk nih hin a tinhmi kan hmuhmi cu Pathian nih hin a sermi minung lakah amah a tlaihchantu paoh cu zei bantuk mi phun a si zongah zei bantuk nu a si zongah Pathian nih a hman hna. Pathian nih a thimmi miphun an si zongah amah hnunglei a chittu paoh cu nizan a kan cawnmi hna kha ṭha tein ruat hmanh u mu. Israel miphun 12 lakah Dan miphun zong kha Pathian hnunglei an chit caah Pathian nih miphun an sinak bak kha hloh bak ve ko. Cucaah Biathlam cauk kan zoh tikah khan Biathlam cauk i mithiang a lak hnu i harnak caan kum sarih chungah Judah miphun nih an Messiah an hmuh ṭhan lainak kong a chimnak ah Dan miphun kha ai tel ti lo. Zeicahtiah cun amah a hlawtu cu Pathian nih a hlawt ko a miphun zong. Amah a tlaihchantu cu a miphun a rak si lomi Jentail mi thing le lung bia zong a hman ko. Ruth zong a hman ko tinak kha a si ti kha fel tein kan theih cu a biapi ngaingaimi a si. Le cuticun a bia ah hin a sung bia hrilhfiahnak ah kan lut colh lai i a herh a si le a bia tete zong kha Baibal ca zong kha kan rel caan zong a um ko lai nain a tlangpi ah cun Study Bible ka tuah ning tein kan kal ko lai. Zeicaah hi thil ruangah dah kaw Study Bible cu Pathian nih a ka tuahter cu? Bible nih a tinhmi a chungmu taktak kan theih khawhnak hnga hrilhfiahnak tawi tete kan ṭialmi hi thil biapi tuk a si ti kha hngal usih law. Study Bible a neimi nih cun nan zoh lai i a ngei lomi nih cun ngeih zoh i tim mu atu hi second edition hi tlawmpal te a tang rih. Le ngeih a duhmi paoh cu khuazei ram zong ah kan kuat khawh ko. America zong ah kan kuat, Europe ah kan kuat, atu Australia zong ah kan kuat, Malaysia zong ah hin kan kuat. Le ramchung zong ah hin a herhmi a duhmi nih cun atu hi ni chiar te ti bantukin an rak lak ko. Kha a sia cun kan zoh lai i dal khat kong ka van rel lai i Dal khatnak ah hin Elimelek chungkhar Moab ram ah an pemnak le a va le a fapa pahnih an thih hnuah Naomi cu a monu Ruth he Kanaan ram i an kir ṭhannak kong kha ṭial a si. Ṭha tein dal khat ah zeidah a um? Pathian nih a pekmi hna an ram a simi Kanaan cu kaltak bakin Jentail vawlei ah Moab ram ah a kalmi Emi Elimelek chungkhar kong kha van tial i cuticun kha an ram an chuah tak i mi ram i an pem hnu ah vanchiatnak taktak a dongh tiang vanchiatnak an ton hnu ah an ram cia a simi ah khan Naomi le a monu a vapa zong nih a thih takmi kha Ruth kha Kanaan ram an kir ṭhannak kong kha theih si cu mu. Atu ah hin Laimi tampi nih Pathian nih a kan pekmi kan ram, Lairam hi kan kaltak. Hi hna hi an rak kir te hnga mu mu thei lo si. Zeikhom hmanh sehlaw hi hika ah mah le ram kaltak hi mi ram ah pemnak kong kan cawng lai tinak a si i khakha ṭha tein kan theih a herh. A tanglei hrilhfiahnak kha kan ngai lai i Abor nih a kan relpiak lai. Nelkhat cangkhat Bethlehem Moab Bethlehem in Moab ram cu mel 50 aa hlatnak nichuahlei ah a si i nihin ah Jordan ram tiah hngalh a si. Mah ka kha a ram kong zong fel tein kan theih a hau i Bethlehem cu Jesuh chuahnak khua kha a si i mah hi Elimelek le a nupi Naomi hi mah cu Bethlehem khua i a ummi cu an si. Asinain an khua, an ram, Pathian pekmi kha kaltak bak in Moab ram ah an kal i cu Moab timi cu Jordan tiva nichuahlei kam ah a ummi si. Hruaitu Moses a thihnak hmun kha si mu. Moab cu. Kha Moab ah khan hruaitu Moses kha a thi i Joshua nih hruaitu sinak kha a van chaan i Jordan tiva tan in Kanaan ram an luh kha philh hlah u sih. Cucaah cun atu hika kan chim bantukin Bethlehem in Moab timi hi meng 50 hla. Cu meng 50 a hlami bak ahcun ke in an kal ko i a tlawm bik ah nithum tal cu an rau kho men ti. Cuticun nithum lamkal kan ti ko lai i nihnih zongah nihnih zongah har deuh cun phak khawh a si lai nain nithum lamkal ah khan an va pem tinak kha a si cu. Asile a tanglei ngai hna usih. Delkhat canghnih Elimelek Naomi Elimelek sullam cu ka Pathian cu siangpahrang a si tinak a si i Naomi sullam cu duh a nungmi tinak a si. Min hna nih hin sullam hi a rak ngei ngai ngai tinak si cu mu. Tha tein ruat hmanh u law. Elimelek timi pa cu a min sullam ai dawh khawh ning cu ka Pathian cu siangpahrang a si tinak a si cu mu. Nomi timi le duh a nungmi tinak a rak si ṭhan i min an rak i bunh ah hin sullam hi a rak nei taktak. Le kei ka min zong hi ka ti tawn mu. Ka min hi ka pa nih a bunhmi si. Ka pa hi a tlangval lio ah hin paih a ṭhawng taktak i ka pa he ai paimi hi ka pa a nenhtu hi ahohmanh an um lo an ti bal. Ka pa nih hin a rak nenh dih hna. Cu ruangah cun a thazaang a rak ṭhawng tuk i a fapa kei hi a pathumnak ka si i ka hong chuah tikah hin ka pa nih hin ka thazaang in ka ṭhi le ka rual vialte ka uk dih hna a rak ti caah khan rual uk a rak ka tinak a si. A sining taktak cu ka pa sinak kha ka min ah ai cang tinak si cu. Le mah hi ka ruah tikah hin ka min hi ka pa i porhlawtnak a si ka ti i cu ruangah cun ka fale hi an panga tein keimah nih an min ka bunh dih hna i ka min hi ka pa porhlawtnak a si caah ka fale ah hin porhlawtnak min hi um hlah seh ka ti i Pathian he aa pehtlaimi min te an panga in ka bunh dih. Le cuticun min kan timi zong nih sullam a nei. Laimi hi kan i porhlaw rua lo timi hi ai porhlaw lomi te kan lo nain te le fa kan van neih, tu le fa kan van neih ahcun kan tefa le kan tu le min ah hin kan i porhlawtnak hi kan langhter tawn. kan thiamnak te hna, kan ngeihmi sui le ngun te hna mu kan langhter tawn i mah hi te hna hi ṭha tein min kong zong hi kan ruah a hau. Cucaah cun Elimelek timi le Naomi timi cu an min sullam ai dawh khawh ning hi Elimelek sullam cu ka Pathian cu siangpahrang a si ti a si. Naomi timi le duh a nungmi ti rak si cu zeitluk in dah a dawh ti. A tanglei kha ngai hna zoh hna sih law. Kha caang li Moab nu kha nupi ah an ṭhit. Miphun dang a hlei in milem a biami ṭhi lo dingin nawlpek a simi kha Naomi nih a buar. Nawlpek ṭhannak dal 23 caang 3 in caang 6. Zaangfahnak tein mu. Zeidah herhmi um maw? Herhmi um maw? Sorry kha ka ngaithiam mu. Inn leng an ra tawn i kan nu le um lo lio va si fawn. I ka ngaithiam mu. Ha, atu ah hin kan rel tikah kan theihmi cu Moab ram an phak tikah hin Emil, eh, Elimelek le a nupi Naomi nih an tuahmi pakhat cu an fapa le pahnih caah hin nupi Moab mi kha an ṭhitpiak hna. Mah kha kha Pathian nawlbia fiang tein an buarnak, an ralchanhnak a si. Ralchanh hram an thawknak a si. Zeicahtiah nawlpek ṭhannak dal 23 caang 3 le caang 6 ah khan miphun dang a bik takin milem a biami kha na ṭhi hrimhrim lai lo, a vat zong nan va hrimhrim lai lo timi kha rak um. Cucu mah hi hna nuva nih hin an fapa pahnih caah miphun dang milem a biami kha an ṭhitpiak hna ti si. A hramthawk kha philh hlah u. Pathian pekmi an ram an chuahtak. Cu lawng si loin milem biaram i an va phak tikah an fapa le pahnih caah milem a biami an ṭhitpiak hoi kha. A hramthawk ah an palh ahcun a pinlei zong kha palhnak kha aa peh thuahmah cang tinak a si. A tanglei ngai hna usih mu. Dal khat caang nga an thihtak. Pathian pekmi Kanaan a chuahtak hnuah Pathian sian lomi miphun dang kha a fa nupi ah a ṭhit hnuah tonmi cu mitthli tlak le lungkuainak a si. Oh, si. Ṭha tein na phungthluk bia bantuk a rak ummi pakhat cu Mizo nih hin an rak chimmi cu vanduaina hi amal in a lo kal lo, a rual in a lo kal ṭhin an ti. Vanchiatnak hi a pak in a ra bal lo, a khuah in dahawh, a rual rual in dahawh rat cu tinak khi si. Cucaah cun mah hi na chungkhar kong hi ṭha tein ruat law, Pathian pekmi an ram Kanaan an chuahtak. Cu hnu ah cun Pathian nih a duh lomi a fapa pahnih hna caah milem bia an ṭhitpiak. Cu hnu ah cun a pathumnak ah an an pa zong a thi, a fapa le pahnih zong an thi. Cucaah cun vanchiatnak kha a rual rual in a ra tinak khuaruahhar ngai si. Lekha kha fel tein kan theih a herh ngaingaimi a si. Kha a tanglei kha ngai hna usih law. Khat caang riat Jehovah nih in zaangfah hna seh. Hi Naomi thlacamnak hi a sullam taktak cu kei cu Jehovah kut chiatserhnak tong hmanh ning law mithi hna le ka cungah nan tuahmi ṭhatnak tu hi Jehovah kut nih in theihpiak in in zaangfah hram hna seh ti khi a si. Oh, aa dawh taktak mi no mi bia hi kan theih cu a herh ko ti. A Bible zuk bak zong kha van rel cang riatnak kha. Cun Naomi nih a mo le pahnih sinah nan nu le inn veve ah Nan nu le inn veve ah kir u law mithi hna le ka cungah nan tuah ning tein Jehovah nih nan cungah vel ngei ko seh, a ti. Kha kei cu Jehovah kut ka tuar i hitihin thi le lohnak he mitthli he ka um. Asinain nannih cung tu ah cun Pathian nih Jehovah nih vel in ngei ko hna seh mu. Ka cung i Jehovah kut a tlun bantuk hi cu nan cungah hin tlung ve hlah seh mu, vel in ngei hna seh timi kha hika ah kan hmuhmi si. Kha a si ahcun a tanglei te kha hun rel hna usih law. Deuh khat caang hra kan kir ve ko lai. A mole pahnih nih an nu amah lawng i kirter kha an tim hrimhrim lo tinak a si. Si ee. Naomi cu a donghnak ah cun Pathian pekmi Kanaan ram ah kir aa timh tikah a mole pahnih nih an vale thi veve hmanh hna sehlaw amah lawng i an nu a kir lai cu an ruat kho hrimhrim lo i a sinah kir an timhnak kong kha hika fel tein kan hmuhmi a si. Kha a si ahcun a tangah van ngai ṭhan rih hna usih mu. Dal kha caang 11 in caang 13. A va a thi cang i fapa dang a ngeih ti lo caah a monu pahnih caah va dang hmuh lai kha ruahchannak a um khawh ti lo caah Naomi nih a tonmi Jehovah kut ralchanhnak kut an i hrawmh lai kha a duhpiak hrimhrim hna lo caah amah zulh kha a thlauh peng hna. Baibal ah kan rak hmuhmi cu mi nih nupi a neih i fa ngei loin a thi tak a si ahcun a nupi kha a thimi a naupa nih a co lai. Va dang zong an nu nih va dang zong ngei lai lo. Cun a thimi pa i a nau zong nih nupi dang nei lai lo. A u caah nupi a nei lai timi kha Judah mi nih Baibal ah ṭha tein phung a rak um. Asinain ruat u law Naomi cu a va a thi cang. Fadang le nei ti lo. A neih chun a fapa pahnih le an thi cang. Cu ruangah a mo le pahnih kha caah khan ruahchannak amah ah a um ti lo. Cucaah cun zeikhom an si sehlaw ka mo le pahnih kir ko u. Hi nan theih bantukin ka va thi cang. Va dang ngei in fa zong hei ngei ning law zeitin dah nan hngah cawk lai mu a si kho ti lo. Cucaah cun kir ko u tiah a thlauh hna nak kha a si. A tanglei kha van ngai usih law. Dal khat caang 14 a hnam a tlaih peng. Orpah nih a si tak tiin a nu cu kirtak a timh caah a hnamh. Asinain Ruth nih cun kirtak a timh lo caah a nu cu thlah loin a tlaih peng. Aw, hi nu pahnihna a fapa le nupi pahnihna kong ah hin chinchiah awk tlak kan hmuhmi pakhat deuh Orpah an timi nih cun aw a si tak ee a ti i a nu cu a hnamh ta i kha kirtak a timh cang. Asinain cu lio ah pakhat nu deuh Ruth an timi nih cun a nu cu thlah duh hrimhrim lo, tlaih peng ko. Khakha hi tuanbia ah hin ai thoknak kan hmuhmi thil biapi ngaingaimi cu a si. A tanglei kha rel hna usih mu. Dal khat caang 15 a Pathian hihi Kemos ti a si i Moab miphun pathian a si. Milurelnak dal 21 caang 29, Ukhatnak Siangpahrang dal 11 caang 7. Aw, khakha zawnte ah khan palh cafang palhmi a um i cucu Study Bible a neimi hna nih khan ṭha tein rak zoh u law hihi Khemos ti a si i Nob timi N a si lo mah hi M a si. N kha M ah thlen ding a si. Moab miphun Pathian a si ti kha a biapi taktak nih mi a si. Kha a si ahcun Moab miphun hna nih an biakmi pathian min cu Khemos si i cucu Ruth pathian zong kha a rak si timi kha hika ah fel tein a Baibal cacang dang he tar a si i a tanglei ngai hna usih. Dal khat caang 16 in caang 17. Ruth nih a pi sinah a chimmi bia hi Baibal chungah aa dawh bikmi biaphuan tiah ti khawh a si. Zeicahtiah a miphun le ram le Pathian kha a dih umnak in hnulei a chit i Ruth miphun le ram le Pathian kha a dih umnak in tlaih aa timhnak hi milem a biami hmurka in a chuakmi lakah aa dawh bikmi biathluan a si. Hello. Ka pa naw kan theih khawh ko. Eh, zaangfahnak tein ka ngaithiam u hi. Ha, a siah cun zeikhom man sehlaw, van rel ṭhan sehlaw, van ngai ṭhan rih usih mu. Dal khat caang 16 Dal khat caang 16 17 te kha. Dal khat caang 16 in caang 17. Ruth nih a pi sinah a chimmi bia hi Baibal chungah aa dawh bikmi biaphuan tiah ti khawh a si. Zeicahtiah a miphun le ram le Pathian kha a dih umnak in hnulei a chit i Ruth miphun le ram le Pathian kha a dih umnak in tlaih aa timhnak hi milem a biami hmurka in a chuakmi lakah aa dawh bikmi biaphuan a si. Hika zong hi zaangfahnak ten palhmi um ṭhan i sorry si ngai thiam la study Bible a neimi vialte nih khan nan rem a hau zeitah ti cun mu ka van rel lai hi atu a van rel khan Ruth nih a pi sinah chimmi bia hi Bible chungah aa dawh bikmi biathluan tiah ti khawh a si. Zeicahtiah a miphun le a ram a Pathian a dih umnak in nulei a si ti Ruth miphun timi Ruth a si lo hi Naomi ti ding a si. Naomi miphun le ram Naomi tu kha si i Naomi miphun le ram le Pathian kha a dihumnak in tlaih aa timhmi hi milem a biami hmurka in a chuakmi lakah aa dawh bikmi biathluan a si. A miphun a tlaih zongah a tlaihchan zongah phundang si ko. Na miphun ka miphun si lai ti zongah a si ko. Asinain na Pathian zong ka Pathian lai timi hi a umtuning cu a miphun hnunglei a chit, a Pathian zong hnunglei a chit. Mah hi Ruth hi khuaruahhar ngaingaimi lungput a rak neihnak kha kan hmuh. A tanglei ngai hna usih mu. Dal khat caang 20 Mara sullam cu a khami tinak a si. Duh a nungmi Naomi kha a khami ah zeizong tuah kho Jehovah kut nih a canter. A Baibal hi ka van rel ta hmanh lai mu. Tha tein ngai hmanh u law. Caang 19 khan. Cuticun Bethlehem tiang in an kalṭi. Cun hitihin a si, Bethlehem an phak tikah anmah ruangah khuapi tein an i tuai. Nu hna nih hihi Naomi kha a si lo maw tiah an ti. Asinain minu nih an sinah Naomi tiah ka ti hlah u, Mara tiah ka ti deuh u. Zeitintiah zeizong tuah kho nih kha ngai in ka cungah a tuah cang tiah a ti. Le kan mitthlam zong in kan suai lai i Naomi nih a monu Ruth cu a zeiti hmanh in thlauh awk a ṭha ti lo ti a theih caah Ka mi na miphun ka miphun a si lai, na Pathian cu ka Pathian a si lai ti tiang a ti caah khan thlauh lo aa tlunpi i an khua Bethlehem a phan. Bethlehem an phak tikah cun Bethlehem khuami hna nih ai mah hi Naomi kha si lo maw an van ti tikah Naomi nih zei ti Naomi ka ti ti hlah u law Mara tiah ka ti deuh u a ti. Mara timi a sullam cu kha tinak si i cucaah cun Jehovah nih mu a kha taktakmi ah ka canter cang ee. Duh a nungmi timi nomi cu a kha taktakmi nomi tiah khan then a rak si. Amah ka in mah hi a chuakmi kan hmuhmi a si. Le cuticun a tanglei kha van ngai ta rih usih law dal khat 22 nak te kha. Dal khat caang 22 barley ṭuan an thawk ah hihi April thla dongh lei a si. Oh, tlawmpal te na aw kha a van thek pah lo i ka van thei deuh lo i. Keimah nih ka van rel lai. Barley ṭuan an thawk ah hihi April thla dong lei a si. Naomi le a monu Ruth Kanaan ram an kir i Bethlehem an rak phak hi barley ṭuan an rak thawk bak kha a si caah cucu atu i April thla kan timi hi a sinak kong kha kan hmuhmi si. Cuticun dal hnihnak hi tlawmpal te van kal tau si law kan phak khawh tawk. Dal hnihnak ah hin Kanaan an phak hnu ah Ruth nih famu a suatnak ah Boaz a tonnak kong kha ṭial a si. Kha dal hnihnak ah hin atu cu Moab ram in Kanaan an lut i anmah khua simi Bethlehem an phan. Cule cangka barley ṭuan caan a rak si bantukin zei thil dah kan hmuh tiah cun Naomi nih ai kirpimi a monu Ruth cu barley a ṭuantu hna an ṭuannak ah famu suat ding i a thlah i cuka ah Naomi he rualchan a rak simi Boaz lo ah a rak kalnak kong kha atu hi dal hnih ah kan van hmuh i Pathian nih Ruth caah khua a rak khannak kha hmuh hram kan van thawknak kha a si. Tanglei kha Abor nih kan rel piak ta seh law ngai sih. Dal hnih caang khat Boaz a sullam cu amah ah ṭhawnnak a um tinak a si. Aw, min sullam hna hi a rak ṭhat khawh ning hi mu. Cucaah Baibal i min timi hi sullam zeitluk in dah a rak ngeih timi kha atu zong ah a hung lang. Boaz timi a sullam amah ah ṭhawnnak a um tinak si cu. Hihi khuaruahhar ngai an min nih hin sullam an rak ngeih ning mu. Kha cuticun a tanglei te kha van ngai rih law si law. Dal hnih caang hnih famu suat khual le misifak caah fangṭuantu hna nih an hrelhmi tlangbawi rianṭuannak dal 19 caang 9 dal 20 le dal 3 caang 22 vokkhomh suat khi famu suat cu a si. Aw, hi famu suat timi a sullam kha fianter a si mu. Khual le misifak caah fangṭuantu hna nih an hrelhmi hihi a si taktak cu an hrelh sual si loin a caancaan ah an hrelh hramhram in an hrelh. Zeicahtiah cun mah hi fang kan ṭuan cianak ah hin misifak pawl le khual pawl nih kan hrelhmi an rak kawl te lai timi kha an thinlung ah khan a rak um caah khan hihi an hrelh hrammi zong a rak si. Mah kha fang an ṭuan i an hrelhmi va khawmh suat kha famu sua a sullam tak taktak cu a si ti kha kan hmuh i cucu tlangbawi rianṭuannak dal 19 cang 9 le dal 20 le dal 3 cang 20 le cang 2 ah khan Pathian nih hin a miphun kha nawl a rak pek hna cu mu. Fang nan ṭuan tikah hrelh u. Zeicah cu nan hrelhmi hna cu nan hnunglei in khual pawl le misifak pawl nih an rak khawmhsuat ve lai. Mah hi Pathian nih a miphun hna caah ai dawh taktakmi thil, misifak zawnruah a herh ning le khual zawnruah a herh ning kong ah fel tein bia a rak cah tami hna a si ti kha kan hngalhmi si. A tanglei ngai hna si maw? Ngal 2 caang 3, Ngalcel, zeizong tuah kho, hngal kho, Pathian khuakhan lairel a tlin khawh nakhnga caah a si. A hmaan bak mi a si. Khakha ṭha tein ruat u law, fang ṭuan lio caan ah cun a khuapi tein lo ngeimi vialte nih fang an ṭuan ko lai. Asinain zei ruangah dah caang thumnak ah ngelcel timi te hi um hi ka van rel hmanh lai mu a caang thumnak. Cuticun a kal i facang ṭuantu hna nih an hrelhmi famua kha a suat. Cuticun Elimelek hrinthlak Boaz lo ngelcel ah a va kal. Khaka midang lo zong tampi a um ko nai boss lo ah ngelcel i a va kalmi kha zei ruang dah a si? Zeizong vialte a tuah kho i zeizong vialte a hngaltu dihtu Pathian khuakhan lairel kan timi kha a langhnak hnga dah caah khan a sinak kong kha fel tein kan hmuhmi a si. Kha a si le a tanglei kha van ngai ta rih hna usih law. Dal 2 caang 8, Kaa dang ah i ṭhial loin hika ah um peng ko. Boaz nih a rualchannu Naomi monu Ruth sinah a langhtermi vel hmasa bik a si. Hmm. Khaka Boaz lo ngelcel i a va kal hnu ah Boaz zong nih kha Naomi monu Ruth sinah a rak chimmi bia hi ruah awk a tlakmi cu Boaz nih a rualchan Naomi monu Ruth sinah a langhtermi a vel cu kaa dang ah i ṭhial ti i ṭhial loin hika lawnglawng in um cang mu. Lo dang ah famu va suat hlah, kanmah lo lawng te na suat lai timi kha vel a van langhter ve i cucu Pathian khuakhannak duhsah te a rak langhmi Ruth nih a nu sinah na miphun ka miphun a si lai, na Pathian ka Pathian a si lai ti a rak timi Ruth ka in a chuakmi bia Pathian nih a rak theihpi i thluachuah pek hram a thawknak kha hika hin kan hmuh a si. A tanglei kha ngai hna si mu. Dal 2 caang 9 tawng lo dingin na din lai. Boaz nih Ruth kilvennak le zohkhenhnak kong a phuannak a si. Caang kuanak a si ca ka van rel ta lai mu. Facang an ṭuanmi lo khi zoh law an hnu in zul hna. Nangmah tawng lo dingin tlangval kha nawl ka pek ka pe lo maw? Cun na ti a hal tikah tlangval hna than ciami um chung ta khi na din lai tiah ti kha. Cucaah cun mah hi boss lo ah rianṭuantu tlangval hna zong nawl a pek cang hna. Mah hi Ruth hi tawng bak hlah. Culawng silon a ti a hal a si ahcun nan than ciami a din lai timi kha nawl ṭha tein a rak pek dih hna. Pathian khuakhannak cu duhsah tein kar khat hnu kar khat a hung tling lengmang tinak a si. Kha a si ahcun a tanglei kha ngai hna usih mu. Thladem tangah vate nih a thlasam in a fale a huhphenh i a kilven tawnmi kha Jehovah kut nih a mi le a huhphenh i a kilvennak hmanthlak ah atu le atu hman tawnmi a si. Salm dal 17 caang 8, dal 36 caang 7, dal 57 caang 1, dal 61 caang 4, dal 63 caang 7, dal 91 caang 1 caang 4, Matthai dal 23 caang 20 le caang 7. Ah, mah hi te hna hi zeitluk pin a bia hi aa rak dawh timi kha mu. A Bible te zong kha van rel ta ning law. Jehovah nih na tuahmi hi in cham sehlaw, dornak dingah na panmi Israel Jehovah Pathian thladem tangah na ṭhatnak man hi ting tein in pe ko seh, tiah a ti. Kha hi Bible ca aa dawh tuk mi kha Salm cauk ah voi zeizat dah a rak um timi kha atu kha kan relnak si mu. Cucaah cun hi dal 12 nai ṭha te chinchiah awkah a tlakmi Bible caang pakhat a si. Ka van rel rih lai. Jehovah nih na tuahmi hi in cham sehlaw, dornak dingah na panhmi Israel Jehovah Pathian thladem tangah na ṭhatnak man hi tling tein in pe ko seh. Ṭha tein ruat hmanh law, Ruth nih a hawinu pakhat kha kan a hawinu pakhat Orpah nih cun a si tak a ti i a kir. Ani cu kir ai tim hrimhrim lo i zeitindah si nangmah he ṭhen ding le nangmah zul lo i kir ding in zaangfan ka lem sawh hlah. Zeitintiah na kalnak paoh ah ka kal lai i na riahnak paoh ah ka riak lai. Na miphun cu ka miphun a si lai i na Pathian cu ka Pathian a si lai. Kha a lungput ai dawh ning a rak chimmi a rak ṭhat ning kha atu ah na panhmi na Pathian nih a thladem tangah an chiah hram an thok tinak kha si. Cucaah cun Ruth nih famua a va suatmi lo tampi lakah Boaz lo ngelcel i a va kalmi hna kha Pathian khuakhan a tling cuahmah ko. A ṭhatnak man kha Pathian nih cham a rak timhnak a si ti kha hika kan hmuhmi a si. Cucaah cun ṭhatnak kan tuah hin mu lungthiang tein Pathian nih kan i tlaih ṭhatnak kan tuah hin kan tuah man hi hmu kan hmuh rih lo zongah thinphan ding a si lo. Ni ni khat cu kan hmuh te hrim hrim lai ti a fiangmi a si ti hi ka Ruth nun ah hin kan cawnmi si. A tanglei kha rel hna usih. Dal hnih changhleili li changreu kal. Hihi changvut in sermi changreu rotermi a si i mitsur hang ah an chiah hnuah an ei tawn. Hmm, kha. Mah hi mitsur hang kha kheng chungah an thlet i an changreu te kha an van beuh i an van hnim i mu. Cuticun an ei tawnmi a si. Atu lio zong ah hin kan ram ah rawl kan einak kha bantuk thil kha um tawn ko cu. Hnim ding te hna khi ngapi zi hna an tuah cu mu. Ngapi zi hna an tuahmi kha zeimaw tuk khi kan van hnim i kan van ei bantuk khin annih Kanaan ram ah cun misur hang hi an ti hang a si i kha misur hang an thletmi ah changreu kha an van khiah i an van cheu an van hnim. Cucu hika ah a chimnak a si. A tanglei ngai hna usih. Dal hnih caang 15 in caang 16 facang ṭuantu hna sinah an faphal tiang zuhpiak i chia dingin nawl a pekmi hi Boaz nih Ruth sinah a langhtermi zaangfahnak theipar a si. Kha ruat hmanh mu. Atu cu famusuat timi hrelhmi lawng a si ti lo. Fangṭuantu nih an hrelhmi lawng si ti loin an ṭuanmi an ah ciami faphal zong kha A cheu kha zu khu law chia tau ti bak si. Boaz nih khan a facang ṭuantu nawl a pekmi cu mu. Zeicah an hnu i a rami Ruth nih khan kha an hrelhmi khawmh lawng si loin faphal an chiahtami tiang kha la seh. Cucaah cun a zaangfahnak theipar kha atu cu Ruth nih zun hram a thawk cuahmah cang timi kha kan hmuhmi a si. A tanglei ngai hna usih mu. Dal hnih caang 17 barli khat, barli khat hi Naomi le Ruth nih nihra chung an i za lai. A sullam cu nikhat a ṭuanmi nih nihra a uh hna tinak a si. Oh, a ṭha tuk mu. Mah hihi fel ten thei i thil sining thei hi. Malaysia hin ka kal tawn i ka kal tam ngai voi sarih ka kal cang. Nikhat ah rian an ṭuanmi fa nikhat ah rian an ṭuanmi nih hin nithum chung ṭuan lo i an um zongah a poi lo. A sullam cu thla khat ah rian an ṭuan ni ahcun thla thum kha an ṭuan lo zongah an thla khat ṭuanmi nih khan a nguh. Kannih kan Kawlram ahcun atu ah hin zoh law nikhat ah kan ṭuanmi nih nikhat ei a cawk kho ti lo. A zeiti hmanh cawk kho lo. Van ruat ram ṭha timi le mu ram ṭha timi le ram ṭha lo timi cu Malaysia cun nikhat an ṭuanmi nih nithum a nguh mu. Kannih Kawlram ah cun nikhat kan ṭuanmi nih nikhat ei a ngah ti lo. Cucaah cun zeitluk in dah thil a sining ai dan mu. Hika ah hin Nomi nih nikhat a ṭuanmi mu barley khat timi hi amah le a nu caah zarhkhat bak a nguh mu ni hra zarhkhat lawng san ni hra bak a nguh. Khati khan Kanaan ram i rian an ṭuanmi zeitluk in dah man a rak nei timi kha hika ah kan hmuhmi a si. A tanglei te kha rel hna usih law. Dal hnih caang 19 Nangmah hngalh an duh tuk. Ni hra chung an i cawmnak Ruth nih a tlunhmi facang kha mithmai ṭha le duhpiaknak a tonmi ruangah hmuhmi a si ti kha Naomi chim duhmi cu a si. Oh, si e. Nangmah hngalh an duhtu a timi caanghlei kuanak kha ka van rel lai i a pi nih a sinah nihin ah khuazei ah dah famua na suat khuazei ah dah na ṭuan nangmah an hngalh duhtu cu thluachuah si ko seh tiah a ti. Anih nih aho sin dah a ṭuan timi kong kha a pi kha a chimh. Nihin ah ka, ka ṭuannak cu a min Boaz timi a si tiah a ti mu. Kha ṭha tein ruat hmanh law nikhat a ṭuanmi nih ni hra chung a daihmi thil a rak phorh tikah khan Naomi zong nih aw hi tluk in thil na rak tuahmi le na rak tlunhmi zeitluk dah a sunlawi cucaah khuazei dah na kal a ti tikah Ruth nih khan a rianṭuannak pa a min kha van chim cang i cu le cangka Naomi zong nih cun zeidah a chim timi kha a tanglei kha van ngai ta hna sih mu. Dal hnih caang 20 A neihmi rualchan, pipu chan in rak ngeihmi inn le lo ram hna a tlenh khotu rualchan chimnak a si. Aw, kha atu cu Naomi nih a monu Ruth sinah aw a si tak e nihin in na ṭuannak pa Boaz khi mu kan rualchan nai dah khua si cu aa ngaimi rualchan kan si kha van ruat u law Pathian khuakhan hi khuaruahhar in thil a kal cuahmah i atu cu zeitluk in dah Ruth le Boaz zong cu an i naih cang i nuva sinak lei lam kha duhsah tein an panh cang ti zong kha hika ah kan hmuhmi si. Dal nih a donghnak te hi kan rel piak ta seh law. Dal hnih caang 20 le caang thum ṭuan dih ding in barley le changvut ṭuan an lim caan hi May thla dongh tiang a si tawn. Cucaah Ruth hi zarhli in zarhruk chung famu a suat tinak a si. Ah, si ee. Ah, Barley an ṭuan cu April in an thok kan ti i an dih cu May thla dong khi si. Cucaah cun hika hin a tlawm bik ah zarh li zarh nga kha a ṭuan i cuka hmun lawnglawng ah cun rian a va ṭuan tinak kha a si. Cucu tuzing ah dal hnih kan donghnak kha a si. A ṭha taktak. Mah hi Ruth cauk ah hin Pathian kut nih a langh ning, Pathian nih amah a tlaihchantu ca i khua a khaan piak ning le rian a ṭuan piak ning hi kan hmuh caah kannih zong hi Ruth bantukin Pathian ah hin i pe dih ko si lo te. Cucaah cun kan umnak ram kip ah ram khatnak kan um, ram hnihnak kan um, ram thumnak kan um zongah Ruth lungput hi kan neih a si ahcun Pathian khuakhan thluachuahnak hi kan sinah a rak luang ve ko la ti hi kan cawnmi si. Ha hi vial in dong rih usih law Pathian nih kan dihlak ca a thar in thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen. Amen. Lawi ngaimi hmun le caan ah kan i tong ṭhan kho i Pathian zaangfahnak thawngin a si. E tutan zongah hin Biakam Hlun Baibal uk 30 le uk kua lakah a hramthawk lei in rel i uk riatnak Ruth timi cauk ah kan luh liopi a si i nizan kha dal khatnak le dal hnih kan lim i tuzing hi dal thumnak le dal linak a sau lo i kan lim khawh ko lai tiah ka zumh. Cun kan cawn ning hi a bia Baibal kha pakhat hnu pakhat in kan rel theng lo. Zeicahtiah cun a tuanbia kha kan thei dih cangmi a si caah a hrilhfiahnak timi a fianternak tete study Bible ah kan rak tuahmi kha kan zulh. Zeicahtiah cun cucu study Bible timi kan tuahnak a chan taktak zong kha a si. A chung bia nih a tinhmi fiang te kan theih khawhnak hnga a fianternak tawifel tete kan ṭialmi hi study Bible kan neihmi a man a ṭhatnak kha a si. Tuzing zongah kha bantuk khan kan kal lai i kan luh hlan ah hi Ruth ah hin nizan ah kan ngaih bantukin kan theihmi hi khuaruahhar ngai a si. Pathian nih a miphun caah a thimmi Israel miphun 12 chung si loin thing le lung a biami a simi Jentail nu pakhat chung i vawlei khamhtu Messiah Jesuh Khrih a rak chuahnak hringsortu a rak chuahnak kong te hna hi khuaruahhar awk ngaingaimi thil pakhat a si. Cu nih a kan cawnpiakmi cu Pathian nih a miphun hna cu a mit falai ah a chiah hna i miphun dang hna cu nan thah dih hna lai tiah nawl a petu zong Pathian a rak si ko nain miphun dang Jentail mi zong amah ṭihzahtu le amah aa tlaih pengtu hna hi Pathian nih zeitik hmanh ah a hlaw bal lo timi biatak kha Biakam Hlun zongah kan hmuh tinak a si. Biakam Thar timi cu miphun thleidannak um ti lo ti kan hngalh ko. Asinain miphun thleidannak fakpi a um lio caan zongah mu kan theih cia bantuk khan kan rak cawn cangmi biaceihtu hna kha ṭha tein ruat hmanh law biaceihtu a dongh lei ah khan Pathian miphun Israel miphun 12 lakah aa telmi Dan miphun kha Pathian hnunglei ah an chit i milem an biak caah Biathlam cauk i Israel miphun 12 list a laknak ah a um bak ti lo. Zohhmanh, a miphun cia a simi zong a hlonh i a miphun a si bak lomi zong atu ah zohhmanh law Ruth zong hi vawlei mi khamhtu Messiah a chuahnak ding caah Pathian nih a rak timhlamh ko. Zeicahtiah cun khakha amah Pathian lei si loin minung lei ah hin zeitluk in dah a rak biapit timi kha kan hmuh i a hawinu Orpah nih khan a pi Naomi cu a hnamh i a kirtak. Asinain Ruth nih cun kirtak a duh ti lo i a tlaih peng. Na kalnak paoh ah ka kal lai. Na thihnak ah ka thi ve lai. Na miphun cu ka miphun a si lai. Na Pathian cu ka Pathian a si lai. Kha, kha lungput kha Pathian nih hin zeitluk in dah a rak hmuh timi kha kan thei i cuticun hi Ruth hi Naomi nih Kanaan ram a kirpi lio ah i Pathian miphun ah ai cang. Zeicah na miphun cu ka miphun a si lai a ti. Cun na Pathian cu ka Pathian a si lai. Anih mah hi Ruth nih an biakmi cu Chemos a si mu. Milem pathian rak si. Asinain an an miphun pathian Chemos kha hnunglei chit bakin Israel mi Pathian Jehovah kha aa tlaih. Cu ruangah Pathian nih a theihpi thluachuah a pek i Kanaan ram an kir hnu zong ah khan nizan a kan zoh bantukin i famu famua a va suatnak ah khan Naomi rualchan a simi Boaz lo ngelcel ah a va kalnak hna kha Pathian nih tinhmi a rak nei hi nu caah timi kha kan hmuhmi a si. Dal thum ah kan lut lai i dal thumnak hi ka van rel hmanh lai. A hrilhfiahnak. Dal thumnak ah hin Ruth tlanhnak ding a fiannak kong kha ṭial a si. Kha Ruth cu tlanh a si hrimhrim lai. A sullam cu tlanh timi hi cawk tinak si cu mu. Tlanh cu a man pek. Hlan lio ah market ah sal an rak tlanh hna i an sal pawl kha a man sui le ngun an pek ahcun kha sal kha an i lak i mu. Zeicah an tlanh a man an pek cang caah a si. Cucaah Ruth hi tlanh timi cu a man pek bak i nupi dingah ngeih tinak kha a sawhmi a si. Kha a si le a tang hrilhfiahnak tete kha a bor nih a kan relpiak lai i ngai hna usih mu. Thum caang khat a ṭhami khuasaknak, himnak ti zongah leh khawh a si. Naomi nih Ruth caah a himmi asiloah a ṭhami chungkhar kawlpiak dingin ṭuanvo ṭuanvo i aa laknak kong chimnak a si. Mah hi a Bible zong kha caang khat te kha van rel hmanh a si mu. Cun a pi Naomi nih ka fanu na caah a ṭhami khuasaknak kan kawlpiak lai lo maw kha ruat hmanh law a ṭhami khuasaknak na nun chung vialte khuasak tintuknak caah na umnak ding hmun kha kan kawlpiak lai tinak kha a si. Mah hi na himnak ding caah ti zong in leh khawh kha a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai duh si mu. Dal thum caang hnih barli zah hihi sunlawihmi tho pakhat bangin ruahmi a si. Oh, a ṭha tuk. Mah hihi kannih Laimi zong Laimi hi a tam deuh cu leithuan si loin tlanglo kan nei i a bik takin kannih Dawn khua zong atu tiang ah lei kan nei lo. Cio tiva kam ah hin leithuan ding tampi um ko. Dawn mi nih leithuan an tim bal lo. Zeicahtiah tlanglo ah facang tampi a chuak. Leithuan ding ahcun saram neih a hau. A thuangtu ding. Kha saram an neih tikah khan an saram kha khatlei ral cu Mizoram lawng te si. Mizoram khuaruk nih an kan kulh cu mu. Khaka khan saram pawl na pawl an va kal tikah hna a hnok i mi thil a hrawh hna. A buai thlak tuk kan ti. Atu ah hin dawn mi nih hin lei hi kan thuang lo. Tlanglo kan cin. Tlanglo kan cin i fang kan van ah i kan fang ah mi kan van zah ni cu a sunglawi taktak mi nih ah kan hman ve. Kha bantuk bak kha atu hi si. I boss nih cun a lo fang cu a ṭuan a ah dih cang i a fang ah mi kha atu cu a zah cang lai. Phuhri ah a zah cang lai. Khakha ho bantukin Kawl holh kan i hlan ahcun puai sunglawi ngaimi an rak tuah ni a rak si. Kha ni chimnak kha si mu. Boaz nih a lo facang ṭul a lim cang. Atu cu phuri a zah a tim cang. Mu. A tlang a van komh cang lai. Kha kha puai bantuk a si. Kha ni ah thil a cang dingmi kha atu i kan cawn cuahmah mi cu si. A tanglei ngai hna usih. Dal thum caang li a ke hlim in na it lai. A ke khuhmi puan kha lim a si tikah a khua a sik lai i a thawh tikah a kehram ah a itmi Ruth kha Boaz nih a hngalh lai. Kha a pi nih khan a pi Naomi nih Ruth kha ṭha tein bia sim kha i kholh law thiang tein zimui i thuh law na va kal lai i cuticun a ke hram ah a ke khuhnak puan kha na hlim lai i na va it lai a ti. Khakha an lim hnu i ei le din an van tuah hnu misur hna an van din i misur nih an lung kha a van nomter lio caan khai a van i ah khan kha ti khan a pawng ah na va kal lai a ke puan khuh tu kha na hlim lai. Cu nih cun a tinhmi cu zeidah a si tiah cun hika kan ṭial cang kha mu. A ke khuhmi puan hlim a si tikah a khuh a khua sik lai i a thawh tikah a kehram ah a itmi rul kha hmuh kha a khuasik nih khan a van hlauh tikah zeicah a ke khuhmi kha i Ruth nih khan Boaz ke khuhnak puan a van hlim tikah khan a khua hung sik cang. Cu tek cun a thawh tikah a pawng ah hodah it timi kha a van hmuh cang. Cucu nuva sinak ding i i lemsoinak caah Naomi nih a monu Ruth sinah ruahnak a cheuhmi tuah ding a ti si si. A tanglei ngai hna si maw? Dal thum caang kua ka rualchan hram na si. Fa ngei loin a thimi caah unau nih fa hrinpiak lai, unau a ngeih lo le a rualchan nih fa hrinpiak lai ti cu Cathiang chungah a ummi nawlpek a si. Nawlpek ṭhannak dal 25 caang nga in caang hra. Aw, kan chim cang kha mu. Jesuh sin zongah khan thawhṭhannak a um lo tiah a titu Sadusi pawl kha an ra i Jesuh kha zeitindah rap in foih an timh ti ahcun kha Moses nih nawl kan pek tikah cun fa ngei lo na thi ahcun a unau nih a nupi a co lai an ti. Unau pasarih an nei, a upa bik nih nupi a neih, fa ngei lo na thi, a nau nih a san, cu a thi ṭhan. An dihlak in fa ngei hlan ah an thi dih a donghnak ah minu zong a thi. Asiah thawhṭhan ni ah aho nupi dah a si lai ti kha Sadusi mi nih Jesuh foih an rak timhnak a si kha mu kha phung kha atu i kan theihmi cu a si. Cu ruang cun kan nih Laimi bantuk si lo kan nih Laimi cu a nupi a thih tak fa ngei lo nupi a thi takmi zong Laimi an um ve kho. Asinain a nau nih ai ngeih lai timi phung kan nei lo. A thi hnu ahcun a nupi a luat i nungak kha a cang ṭha le a duhmi paoh va neih kho ko. Kha kan nih Laimi phung nih kha bantuk kan nel an Bible ah Pathian miphun ahcun a u caah a nau nih fa a neih piak lai timi phung an nei caah kha phung he aa pehtlai khan hika kan hmuhmi a si. Ka van rel lai maw a Bible hi? Anih nih ahodah na si tiah a ti. Minu nih na sinum nu Ruth ka si. Cuticun na sinum nu hi puan a rak ka zawn zeitintiah ka rualchan hram na si tiah a ti kha. A umtuning cu Ruth i a va a thi unau dang a nei ti lo. Asinain a rualchan kha a rualchan nih khan kha a tuah hnga dingmi kha a tuah lai. Cucu hika ah a chimnak thil umtuning a si ti kha fel tein kan theih si ahcun Bible a sining hngalh cu a ṭha lawlaw si. A tanglei kha rel hna si mu. Dal thum caang 12 Teinak in aa naih deuhmi rualchan a um. Naomi va Elimelek le Boaz hi rualchan an si ko nain amah nak i aa naih deuhmi rualchan pakhat a um i cupa min cu chim a si lo. Aw, a si. A min a chim lo nain hika ah fiangmi cu Naomi nih hin rualchan a rak neimi Boaz hi a rualchan si hmanhsehlaw mu Boaz nakin aa naih deuhmi rualchan a um rih caah direct in Boaz nih khan Ruth kha nupi caah tlanh kha a tim ti lo. Neih kha tim rih lo khah. Keimah na ngai naih deuhmi rualchan a ummi kha pa kha kan chimh lai i cu pa nih aan tlanh i aan neih duh si le ṭha. Asinain kha cu pa kan chimh hnu aan neih duh lo a si ahcun ka tuah hngami cu ka tlolh bak lai lo ti kha hika thil sining kan hmuhmi cu a si. A tanglei ngai hna usih mu. Thum caang 13 keimah nih ka tuah hrimhrim lai. Cupa nih an ṭhit duh lo ahcun keimah nih kan ṭhit hrimhrim lai tinak a si. Ah, ah, ka chim cangmi bak kha si ko cu. Thil sining cu keimah nakin aa naih deuhmi rualchan nih an ṭhit duh le ṭha, an ṭhit duh lo a si ahcun mu kan ṭhit hrimhrim lai. Timi cu eka ah fiang tein kan vun hngalhmi cu a si. Kha a tanglei kha van ngai rih hna usih mu. Dal thum caang 18 cu pa cu dai tein a um hrimhrim lai lo. A sullam cu a tuah hngami tuah loin a um hrimhrim lai lo tinak a si. Hi Judah mi nih phung an rak ngeihmi hi an tlol duh lomi pakhat a si. Cucaah cun an phung an rak neihmi cu an phung ning tein zeicah Judah mi phung timi cu anmah nih an serchommi phung si loin Pathian nih Moses hmangin a pekmi phung a si caah Pathian bia si. Mah kha zeiti hmanh in tlolh an duh lo. Tlolh an duh bak lo i tlinter an timh tawnmi a si bantukin kha mipa nih khan a tuah hngami cu a tlolh bak lai lo mu. Biden cu pa zong cu um lai lo. An van chimh tikah zei thil dah a cang timi kha kan hun hmuh mu. Cucu dal linak ah khan kan kal lai i atu dal linak hi ka van rel lai tha te ngai hmanh usih. Dal linak ah hin Boaz nih Ruth a tlanh i a nupi ah a cannak kong le Ruth nih a hrinmi chungin siangpahrang David hringtu Jesse a chuahnak kong kha ṭial a si. Atu cu dal li le a donghnak kan phan i Pathian khuakhan khuaruahhar a tlinnak kong kha hmuh hram kan van thok cang mu. A Bible kha ṭha tein ka van rel ta hmanh lai mu. Hi cang dal linak hi a hrilhfiahnak kha upan kan rel piak ta seh law aa bor nei cu hnu ah Bible zong herh le ka van rel te lai. Dal li caang khat kulhnak kutka. Hihi mibu i tonnak le hotu le uktu hna nih mibu caah a herhmi bia an ceihnak hmun a si. Hlanlio khua cu thong an si zong khuahme an si zongah an kulhmi khua si ti thei si law cu hau in an kulhnak kutka timi hi i tonnak a herhmi biaceih ding a um si zongah cuka hmun cu an i tonnak hmun a sinak kong kha hika kulhnak kutka cuka ahcun mi a biapi deuhmi biaceihtu le upa hna zong kha a herh caan ah an i tong tawn mu. Cucaah cun i caang hnihnak kha van rel law seh law ngai si law. Dal li caang hnih upa 10 hi hna hi Boaz nih hngalhpitu ah a sawmmi an si. Oh, a ṭha tuk kha a Bible kha ka van rel ta lai rak ngai hmanh si mu. Dal li caang khat in Boaz nih Ruth a ṭan timi biatlang tar ah cuticun Boaz cu kulhnak kutka ah a hung kai i cuka ah a ṭhu. Cun zohhmanh a rualchan hram a kong Boaz nih a rak chimmi kha a ra i cupa sinah ka kawi rak pial law ṭhu ta rih tiah a ti. Cuticun anih cu a rak pial i a ṭhu. Cu khua i upa 10 kha aa kalpi hna i an sinah, "Hika ah ṭhu tuah u," tiah a ti hna i an ṭhu kha a umtuning cu zei ruangah tiah cun amah Boaz nakin aa naih deuhmi rualchan a min chim a si lomi pa kha a ra cang i kha rak pial ta ṭhu ti i upa 10 a roihmi zong an ra i atu cu Ruth kong kha a chimh cang lai i a tanglei hrilhfiahnak tete kha van, ra, van rel rih usih law i Dal li caang ah na cawk chih lai. Mithi Elimelek ram lawng si loin mithi pa fapa nih a rohmi nu Ruth zong na cawk chih lai tinak a si. Aw, se kha a ram kha i mithi pa Emil Elimelek mah cu Naomi vapa mah kha ram a lawngmi kha cawk ding a si. Mah kha na cawk a si ahcun Elimelek nih a fapa nupi a rohtakmi fa ngei lo i a ummi mah hi Ruth zong hi na cawk chih lai. Cucaah a lo lawng si loin kha Ruth zong kha a fapa nih a rohtakmi a nupi Ruth zong na cawk chih lai. Cucu an phung ning te si ti kha a chimh cang. A tang kha van rel si law a hung fiang cang lai. Duhsah tein fiang ko lai. Li caang ruk ka tenh kho lai lo. Hi pa min Baibal nih a chim lomi hi ram le chungkhar kilvennak ah a tuah hngami tuah a duh lo caah a si kho ko. Kha kha ten a Bible kha van rel si maw ka van rel a sang ruk te kha. A rualchan hram nih keimah caah cun ka tlanh kho lai lo. Culo ahcun keimah rocotu lei kha ka hrawh sual lai. Tlanh kho ka sinak cu nangmah tu nih co ko, zeitintiah keimah nih cun ka tlanh kho lai lo, tiah ti ai kha. Tu cu thil sining fiang tein a lang cuahmah cang. Boaz nakin rualchan a hram deuh a simi pa, min chim lomi pa kha na tlanh lai maw tlanh lai lo ti kha caan ṭhan pek. A van chim i a ka tlanh kho lai lo. A van ti le cangka zei thil dah a cang tiah cun Pathian khuakhan Ruth cu Boaz he nuva sinak ding lam kha ai ong cang tinak a si. Cucaah cun Pathian khuakhan a rak tlinnak kha kan hun hmuhmi a si. Kha a si ahcun a tanglei te kha van ngai ta usih law. Delhi cangriat a kedan kha a phoih. Mah nawlngeihnak midang sinah chanh hmelchunhnak i tuah tawnmi a si. Aw, mah hi khuaruahhar ngaingaimi thil an rak tuah tawnmi kha si. A Baibal zong kha ka van rel lai mu. Tang sarihnak in van rel ning law, hlanlio Israel mi hna lakah zei thil paoh an fehternak ah an i tlanh ning le an i thlen ning cu hitihin a si. Kedan kha an phoih i an innpa kha an pek. Cucu Israel mi lakah fehternak a si. Cuticun an rualchan hram nih Boaz sinah nangmah tu nih na na caah caw ko tiah a ti. Cun a kedan kha phoih kha. Bia lawng si loin an chimmi bia fehternak caah kedan kha phoih kha zohhmanh nangmah nih caw ko ti kha a si. Khakha kan hmuhmi si. A tanglei a hrilhfiahnak te kha van ngai rih u sih. Delhi canghra ka nupi caah ka cawk. Min hngalh lomi rualchan nai deuh nih a tuah duh lo caah Boaz nih Ruth kha nupi caah a cawk. Aw, kha atu cu nupi caah a ngei kho cang. Tazawin Kawl holh i an timi phung ning tein nupi ca ngeih khawh cang. Zeicahtiah cun amah nih kha a min chim lomi ai naih deuhmi rualchan pa nih khan ka duh ti sehlaw Boaz nih khan Ruth kha a duh zong a duh lo zong nupi a nei kho lo. Amah nih theihpitu minung pahra sinah aw ka duh lo a ti a kedanh kha aa phoih hnu ahcun e a si ahcun keimah caah e thil caan lam kha ai ong cang. Thil sining te a sining tein ṭazo in tein a nupi a ka neih khawh cang timi kha hika ah kan hun hmuhmi cu a si. Kha caang hlei khatnak hlei hnihnak kha ngai rih usin mu. Delhi caanghlei khat in caanghlei hnih hngalhpitu mi pahra hna nih Boaz cu Jakob chungkhar bangin khua-awng tong in thluachuah vanluhnak a hmuh nakhnga thluachuahnak an pek. Aw, a ṭha tuk hi. Hngalhpitu minung pahra upa pahra hna nih khan Boaz cu thluachuahnak an van pekmi hna hi caang 11 hleihnihnak hi ka van rel lai ṭha tein ngai hmanh u mu. Cun kulhnak kutka i upa le mi vialte nih hngalhpitu kan si. Na inn ah nu a lutmi cu Rachel le Leah Israel innchungkhar dirhtu pahnih hna bang khan Jehovah nih siter ko hna seh. Cun Efrah ah khua khuaawng kha tong law Bethlehem ah minthang in um ko. Cun Jehovah nih hi ngaknu tefa aan serpiak hngami ruangah na chungkhar cu Tamar nih Judah a hrinpiakmi Perez chungkhar bantuk si hram seh ti an ti. Hika zawn i chinchiah awk ai tlak ngaimi pakhat cu cun Efrat ah khua-awng tong law Bethlehem ah minthang ngai in um ko. Ruat hmanh u, nihin ah vawleicung pumpi ah hin December thla a rak chuah tikah Khrihfa kan khuaruahnak le kan lungthin kan hmurka ah zeidah um? Bethlehem khua ti cu zeitluk dah lei pumpi a min a than ti. Cucaah cun hika upa pahra hna i Boaz thluachuah an peknak bia hi hna hi ṭha tein ruat law mu. Mah hi BC chan ah thil a rak cangmi mu. Kanaan ram ah an van luhka i Joshua a thih hnuah biaceihtu caan a hung si. Biaceihtu caan a hung dongh tikah mah hi cauk Ruth cauk a rak simi kha a caan nak van ruat u law kha lio ah khan Bethlehem khua timi cu minthang ngai siseh mu a rak ti. Zeidah min a thannak? Hi mah hi Ruth nih Boaz a vat tikah le nuva an si tikah an hrinmi tefa a kal lengmangmi ah Israel siangpahrang vialte lakah Pathian zong nih a pennak cu zungzal a hmun lai a ti tawnmi David siangpahrang bantuk ti lengmang David siangpahrang a hung chuak i cu David hrin thlak a simi hmangin zeidah a rak chuak ṭhan kan ti si ahcun vawlei ser hlan ah Pathian nih vawlei mikhamhtu bawi Messiah a rak khaukhih cangmi mu Jesuh hi vawlei ser hlan ah khaukhihmi a sinak kong kha zaangfahnak tein a borna Bible kha van zoh ta law. Kuat khatnak Peter dal khat caang kulnak kha. Kuat khatnak Peter caang khat dal khat caang kulnak a si i mah kha kha van rel ta tuah zaangfahnak tein. Amah cu vawlei ser hlan in khaukhih a rak si taktak, asinain hi hmanung bik ah hin nangmah caah langhter a si. Nanmah caah. Aw kha vawlei ser hlan in khaukhih a rak si taktak timi kha Lai Baibal Thiang nih a ṭial ning ka van rel ve hmanh lai mu. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i ti si. Vawlei ser hlan i thim cangmi khaukhih a rak si cangmi pa kha cucu Jesuh a si. Cu Jesuh cu vawlei ah a tak takin a rak langhnak ding caah atu i kan cawn cuahmahmi Ruth timi cauk ah hin hram ai rak bunh i cu ai bunh ning cu zeitindah a si timi kha Naomi nih a fapa pahnih caah Moab miphun kha nupi a ṭhitpiak hna i cu hnu a fa ngei lo in an unau in an thi. Elimelek zong Naomi vapa zong a thi. Cuticun Naomi amah lawng i Kanaan ram a kir ding a si cang i asinain a fapa nupi pahnih hna nih a kan in kir tak nangmah lawng na kir lai lo. Cucaah cun kan in kalpi lai an ti. Asinain pakhat deuh Orpah nih cun Naomi chimmi kha a si tak a ti i zeidah chim ti cun kei le va ka nei ti lo ka upa cang va dang nei in fa nei ṭhan ning law nan nan hngak cawk hrimhrim lai lo cu ruangah cun kir ko u a timi kha Orpah nih cun e si tak e a ti nan Ruth nih cun a duh nemmam lo kan kir tak lai lo na kalnak paoh ah ka kal lai na thihnak hmun ah ka thi ve lai na miphun ka miphun a si lai i na Pathian ka Pathian si lai a rak timi nih khan atu ah hin vawlei ser hlan ah Pathian khaukhihmi thil kha tlinnak ding caah hram ai rak thaw tinak si cu. Cucaah cun hika Boaz nih Ruth cu nupi dingah a ngeihnak dingah caan rem a rak chuak cang. Amah nakin ai naih deuhmi rualchan a min chim lomi nih a ka tlanh kho lai lo. Cucaah tlanh kho ka sinak hi keimah ka hmasa nain ka tlanh khawh lai lo caah nangmah tu nih tlanh a hun ti tikah cun Pathian nih khua a rak khanmi kha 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 thil vialte a phen ah a rak ummi cu vawlei mi khamhtu Jesuh a chuahnak ding ca i khuakhannak a rak tling i cucaah cun hika ah thluachuahnak an rak pekmi Kulhnak kutka i upa, biahngaltu upa pahra hna nih Boaz thluachuah an pekmi biafang chinchiah awk a tlakmi cu Bethlehem ah minthang ngai in um ko tiah an si. Cuticun Ruth a ṭhit i fa an van neih tikah zei thil dah a cang timi kha a tanglei te kha van ngai rih usih law dal li cang hlei thumnak. Dal li cang 13 fa puaiter. A va hmasa Mahlon he fa an ngeih lo lioah atu cu Jehovah thluachuahnak hmu in fa a pawi. Kha a va hmasa he fa an nei lo cu mu. Sihmanhsehlaw atu a va pahnihnak Boaz he cun fa a pawi cang. Mah cu zong cu Pathian khuakhan si. A va hmasa he kha Mahlon he khan fa rak nei hna sehlaw cu Pathian khuakhan kha phundang in ai mer cang lai tinak si. Atu cu Pathian khuakhan cu a hung tling i a va hmasa he fa an nei lo nain a va pahnihnak Boaz he cun fa an neihnak kong kha hika ah kan van hmuh cang. Kha si le a tanglei kha van rel hna usih law. Dal li caang 17 Obed a sullam cu sinum tinak a si. A ṭha tuk. Hi min sullam te hna Obed timi cu sinum tinak mu. Mirang nih servant zong an ti mu. Khakha a si ti kha fel tein kan theih. A tang ngai rih hna usih. Dal li caang 18 in caang 22. Hi caang ah hin Judas nih Tamar sinin a hrinmi Paris in Hezron, Ramah, Aminadab, Nasan, Salmon, Boaz, Obed le David hringtu Jesse tiang kha felfai tein a ṭial. Ah, zohhmanh atu cu khuazei ah dah a kir a ti ahcun khe na Judah ah a kir cang mu. Khakha Judah bakin a rak kir cang i Judah nih ahodah a hrin timi a hrinmi kha a van zoh kan van zoh thluahmah tikah a Bible hi van rel ta ning law hika zawn te hi cu tang 13 khan rel hram ka thok lai i a sau lem loi mu. Cuticun Boaz nih Ruth cu aa kalpi a nupi ah a cang. Cun a hngalh i Jehovah nih fa a pawiter i fa a hrin kha. Jehovah nih fa a pawiter timi zong hi a va hmasa he fa an pawi lo nain a va pahnihnak he fa an pawinak cu an karlak ah Jehovah ai rolh cang. Zei ruangah tiah cun kan rel cangmi Peter kha vawlei ser hlan hmanh in Pathian nih vawlei mi khamtu caah a khaukhihmi Jesuh a rak chuahnak ding ca a hram a rak si caah khan khaka an nuva karlak ah khan Jehovah kha ai rolh cang i ai thlak cang i cucaah fa pawinak si. Cun nu hna nih Naomi sinah nihin tiang rualchan lai chambau loin an umtertu Jehovah cu thangṭhat siseh law Israel hna lakah a min thang ko seh. Ruat hmanh mu. Hika Naomi an lawmhpinak zong ah hin Israel lakah a min thang seh tiah an rak ti ve. Anih cu na nunnak tunmertu le na tarlei ah cawmtu a si lai. Zeitintiah nangmah aan dawtu na monu fapa pasarihnak in a caah a ṭha deuhmi nih amah cu a hrin cang, tiah an ti. Fapa pasarihnak in a ṭha deuhmi na monu pakhat nangmah aan tlaihchan tunu hi ti kha si cu mu. A hmaan taktak cu mo ṭha cu mu fapa nakin an sunlawi deuh cu. Mo ṭhalo an ṭhat lo ning le mo ṭha an ṭhat ning kha hika zong ah hin kan hmuhmi cu felten Bible hi a rak ṭha taktak. Cang 16nak Naomi nih nau kha a lak i a pom i a um mu. Cun a innpa nu hna nih a min an sakpiak i Naomi caah fapa a rak chuak tiah an ti i a min ah Obed tiah an sak. Amah cu David pa Jesse pa a si. Kha Obed. Obed timi cu zeidah si a sullam sinum tiah a min kha amah Naomi zong nih a sa lo mu. A innpa nu hna nih a min kha an sakpiakmi si. Zeicahtiah atu i na fanu na fa hi Obed si ko seh, sinum a si timi kha an van chim i a tanglei ka van rel lai mu. Hi hna hi Perez tefa an si. Perez nih Hebron a hrin, Hebron nih Ram a hrin, Ram nih Aminadab a hrin, Aminadab nih Nahshon a hrin i Nahshon nih Salmon a hrin. Salmon nih Boaz a hrin i Boaz nih Obed a hrin. Obed nih Jesse a hrin i Jesse nih David a hrin kha. Mah hika ah de a min a thang bikmi Israel siangpahrang lakah Pathian nih ka lungput a ngeitu mi kai hmuh cang a rak timi pa David tiang hringtu ah a rak cang i cu David hrinthlak a simi nih cun vawlei mi khamhtu Messiah kha a rak hrin. Cucaah cun Jesuh vawlei cung i rian a ṭuan lio ah khan zeidah zeitindah Jesuh kha an kaw ti ahcun mu thinghmui a ngeimi hna zong nih Jesuh sinah David fapa kan zaangfah law an ti ka mu. Jesuh kha zeiruangah David fapa an ti? David hrinthlak lak i a ra lengmangmi mu Joseph le Mary kha hna chung Mary chung a rak chuah tikah khan kha Mary kha David hrinthlak an si. Cucaah cun thinghmui a neimi zong a si ah mitcaw an si zongah Jesuh sinah zaangfahnak an dil tikah David fapa kan zaangfah ko ti kha a si. Cu ruangah Jesuh cu David fapa a si i cu David cu khuazei dah a rak chuak? Zohhmanh, atu i kan cawn liomi Ruth Naomi monu a fapa nupi an pa nih fa ngei lo in a thih tak i a hnu ah Boaz he ai um hnu ah fa a van neih ṭhanmi mah kha ka hrinthlak in David a rak chuak i cu David hrinthlak in Jesuh kha rak chuak. Cucu tutan hi mah hi Ruth cauk ah kan hmuhmi zeitluk in dah Pathian khuakhan hi a rak ṭhat i a rak sunlawi timi kha tuzing ah kan hmuhmi a si. A sunglawi taktak i hi kan cawnmi Pathian bia in thazaang tampi nan lak lai. Pathian nih hin kan hngalh khawh loin kan ca a ṭha bik in khua a khan tawn. Atu zumtu kan ca zong khua khan tawn. Cucaah kanmah nih a ṭha bik kan hngalh lo lio ah Pathian nih a hngalh. Kan nun lam thluan ding vialte Pathian nih a rak hngalh dih. Kan ca ṭhat lonak in khua khang lo. Zeicah? Jesuh Khrih thawngin atu ah Pathian fa sinak ro kan co. Mu. Jesuh Khrih kan ca a nunnak vailam i a pek i thihnak in a thawhter a thawhṭhannak thawngin cucu ka khamhtu le ka Bawipa a si ti kan zumh tikah Pathian fa ah kan i cang i Pathian nih a fale kan caah a ṭha bik in khua kan i khanpiak. Kanmah nih kan hngal rih lo. Cucaah cun hika Naomi zong nih a hngal rih lo, Ruth zong nih a hngal rih lo, Boaz zong nih a hngal rih lo. Asinain an hngalh lo lio Pathian nih a ṭha bik in khua a rak khan i a donghnak ah vawlei mi mi khamhtu Messiah a rak chuahnak ding a hram ah a rak cang. Kha thil hna kha Biakam Hlun kan caah a sunlawinak mu kan caah sullam a neihnak a si. Paul nih Timote cakuat pahnihnak ah Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si. Cucaah biatak cawnpiaknak caah, palhnak cawnpiaknak alnak caah, palmi remnak caah, dingte nunnak ding cawnpiaknak caah ṭhahnemmi a si. Cu zong biakam hlun kan timi kan ca zeidah a ṭhatnak timi cu Jesuh Khrih biakam thar a chuahnak ding caah timhlamhnak cauk a rak si. Cu timhlamhnak caah a ṭha bik le a fiang bik mi cu mah hi Ruth cauk hi a si ti kha tu zing ah kan theihmi si. Kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ka pa kan i lawm tuk, na kan cawnpiakmi zong a ṭha tuk, kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Atu cu ka pa nih amah nih chim duhmi dang kha neih chun caan ka van pek ṭhan lai i chim dih in amah nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Aw, Pathian nih lam a kan hruai i atu ah hin biaceihnak timi le biaceihtu hna timi le Ruth cauk kan van dih tikah hin thaizing cu nan duh le biahalnak zong a um si ahcun a hram te ah biahalnak zong kha kan tuah ko lai mu, a poi hrimhrim lo. theih nan duhmi biahal ding te a um si le ti khat kha kan hal lai i cucun biahalnak lawng hmanh si loin kha a dongh ah khan biahalnak cu a tam zong tam men lai lo, biahal hi tampi si lem lo i cuticun biahalnak a dih tikah hi Samuel cauk pakhatnak hi mu a biahmaiṭhi le kan kal manh tawk kha kan kal lai i zeikhom hmanh siseh law hi biakam hlun cauk hi ai chang thliahmah in kan kal rih ko lai mu. Hitihin aa chang tein ka ding kal thluahmah ko usih law kan ti khawh tawk Pathian nih caan rem kan pe ko seh. Kan ram boruak hna zei bantuk dah si lai timi kha kan hngal lo nain Pathian nih zingka te hi cu caan hi kan pe peng ko seh kha ti khan ai chang thliahmah in kan kal ko lai. Thaizing cu biahalnak um a si le hramthawk ah biahalnak le lehnak zong kan nei lai. A um lo si le a um zongah tam si lai lo i kan dih tikah Samuel pakhatnak cauk kha a biahmaisa a um tuning zong kha cawnnak kan nei te lai timi kha a thar in thawng ka van than duh i Pathian sinah thla ka cam lai. Aw thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, na khuakhannak khuaruahhar thil hna hi na kan hmuhter lengmang i Ruth cauk ah hin vawlei mi khamhtu dingah Fapa Jesuh Khrih a rak chuahnak caah a thli thup in na rak timhlamhmi thil hna nih tuzing ah na kan hngalhter tik hin kan i lawm tuk. Na bia ngaitu vialte cung na bia thluachuahnak zong a thar in tlung ko seh. Thaizing lei zong ah peh ṭhan in a herh a si le biahalnak le lehnak le Samuel pakhatnak zong ṭha tein kan cawn ṭhan khawh nakhnga lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si zungzal seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Nan dihlak in chun ṭha mang ṭha dih u mu.